Angallannermut kiffartuussinissamut isumaqatigiissut aammaarluni sakkortuumik isornartorsiorneqarpoq. Sunaluunniit pisiaq ajortoq aamma utertinneqarsinnaasariaqarpoq. Taanna tunngavittut uanga erseqqissaatigerusuppara. Sisamanngornermi Qanorooq amerlasuut arajutsinngisaatut sila ulluni makkunani aasarpalaarpallaanngilaq. Sooq taamaannera nutaarsiassiinitsinni akissutissarsiorniakkatta aamma ilagiumaarpaat, isiginnaarluarisi. Ilaqutariit uku Nanortalimmiut Danmarkimi ukiuni kingullerni sisamani najugallit Nanortalimmut feriarnertik aningaasatigut akisunaarpaat. Nanortalimmimi silap pujornera pissutaalluni aallanngitsooramik Danmarkimi najugaqarnertik pissutigalugu kiffartuussinermut isumaqatigiissut malillugu billetsitik annaavaat. Panissaarnikuullutik persuarsiorlutik panissaamik ilaquttaminnut takutikkiartornerat. Aamma anikkat nuannisaraluaqaaq. Taava naggasernerlupparput. Ilaqutariit uku ukiuni kingullerni sisamani Danmarkimi najugaqarput. Anton Peter innaallagisserisutut sulivoq, inooqataalu meerartaarnermi kingorna suli sulinngiffeqarluni. Ilaqutariit Nanortalimmiit Danmarkimi Herningimut angerlariartorlutik ataasinngormat aallariartorsimagaluarput. Helikopteri utaqqigatsigu nipeqaraluarpoq, tassa apuutiingajakkaluarpoq, taava paaseriataarpoq utertoq. Nanortalimmiit Narsarsuarmut Disko Line aqqutigalugu angalasussaallutik aallanngitsooramik annerusumik ernumasimanngillat, siornatigummi angalagaangamik kiffartuunneqarluartarnertik sungiusimagamikku. Siornatigut tassa helikopteri, tassa kinguaatooraangat billetsinut taama taarserneqartarput. Taava suli taamaasorali tassa annilaanganngilagut siullermik. Taava isigineqattaarlutik paasiartulerparput taarserneqarsinnaanngitsut Danmarkimi najugaqarneq pillugu. Nunatta avataani najugallit Air Greenlandi aqqutigalugu angalasut namminnerlu pisuussutiginagu aallanngitsoortut kiffartuussinermut isumaqatigiissut timmisartortitseqatigiit tigummigallarmagu ingerlaqqinnissaminnut akiliuteqarneq ajorput. Disko Lineli Kujataani siorna angallassinermi kiffartuussilermat Narsarsuarmut aqqutit Disko Linep akisussaaffigilerpai, ilaqutariillu Air Greenland aqqutigalugu Narsarsuarmiit ingerlaqqittussaagamik nunattalu avataani najugaqarlutik taamaalilluni billetsitik annaavaat qaavatigullu 8500 koruuneertariaqalerlutik. Nuanninngaqaaq qanoq taasariaqarneq. Ullut siulliit tassa nuannaarfeqanngilagut. Taamaammat tassa aalajangerat akuerinnassullugu allataanertik taamaaqagut. Sillimmateqarani angalaneq akisunaarnarmat siunissami angalanissaminnut ilaqutariit ilikkagaqarsimanerarput. Aalajangernikuuvoq angalanissaq siunissami tamaavisa forsikringilertulerniarlugu. Kujataani angallanneq ajorluinnarpoq. Taama isumaqarpoq Inatsisartuni Siumut sinnerlugu ilaasortaq Anders Olsen attaveqaqatigiinnermullu Naalakkersuisumut allagaqarpoq. Tassani Kujataani angallanneq pillugu qanoq iliuuseqartoqarnissaanik noqqaassuteqarluni. Maanngaanniit tassa Narsarsuarmiit kujammut angallanneq Disko Linemiit 2017-imi januaarip aallaqqaataata kingorna akisussaaffigineqalerpoq. Tamatuma kingorna Kujataani angallannerup ajorseriarnera pillugu naammagittaalliuuterpassuit tusagassiuutitigut saqqummiunneqarnikuupput. Maannakkut taamaarluni Siumut sinnerlugu Inatsisartuni ilaasortamiit aamma qisuariarfigineqarpoq. Uani pissutsit pitsanngoriartortutut angallannerup iluani Kujataa eqqarsaatigalugu pinngimmata taamaattumik sakkortuumik uani tusagassiuutitigut nalunaarusiamik ingerlatsivunga qanoq iliuuseqarfigineqarnissaa kiisali piniassammat. Anders Olsenip tusagassiuutinut ippassaq nalunaaruteqarnerata kingorna Inatsisartuni sanaartornermut ataatsimiititaliaq pineqartoq pillugu ataasinngorpat ataatsimiissapput. Taamaammat angallannermi pitsanngorsaatissattut atugassanik aningaasaliisoqaqqittariaqartoq Anders Olsenip neriuutigaa. Tassa ukioq manna 2018-imi aningaasanik inatsimmi aningaasanik 8 million missaaneqqooqaaq immikkoortitsinikuuvugut angallannerup iluani, pitsanngorsaataasinnaasunut arlaatigut atorneqarsinnaasoq. Taakkulu isumaqarpunga uani aamma ilaatigut aamma taakkua immaqa qissimilaarneqarsinnaapput. Disko Linep Qeqertarsuup Tunuani aamma angallassinermut isumaqatigiissummik akisussaasup Kujataani Qeqertarsuullu Tunuani sullissinera 2021 naanissaata tungaanut atuutissaaq. Taamaammat ukiut pingasut sinnerlugit utaqqeqqaanngikkaluarluni Disko Linemut isumaqatigiissut unitsinneqartariaqartoq Inatsisartuni ilaasortaq isumaqarpoq. Sunaluunniit pisiaq ajortoq aamma utertinneqarsinnaasariaqarpoq, taanna tunngavittut uanga erseqqissaatigerusuppara. Aamma uani kiffartuussinissamut isumaqatigiissutissaq taamanikkut Disko Linemik tunniunneqartussanngormat aamma soorunami oqaaseqaatit pingaartut ilagisaat tassaavoq kiffartuussineq ajorseriaataanngitsumik ingerlanneqassasoq. Tamannalu isumaqarpunga maannamut ukiup aappaa qeqqa ingerlareernerata kingorna arlalipparujorujorujussuarluni eqquutinneqartarsimannginnera taanna taamatut qisuariaateqartarnitsinni aamma soorunami politikkikkut killiffigisarparput. Attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisup Simon Simonsenip sammisamut tunngatillugu ullumikkut ilanngutassiap suliarinerata nalaani oqaaseqarnissaa iluatsinngilarput. Aqaguli oqaaseqarsinnaanini nalunaarutigaa. Pinerluuteqarsimasunut inissiisarfissaq Nuummiittoq aappaagu upernaakkut atulerpat kalaallinit Danmarkimi parnaarussivimmi Herstedvesterimiittuni 27-usuni tallimaannaat Nuummut nuunnissaminnik kissaateqarput. Nutaarsiassaqartitsivik Ritzau taama allaaserisaqarpoq. Danskit immaqa ima eqqarsartarput kalaaliugaanni Danmarkimilu parnaarussaaqqagaanni qanorluunniit atugassaqartigigaluaraanni Kalaallit Nunaannut angerlarusuttoqartartoq. Kisianni pissutsit piviusut taamaanngillat. Kalaallit Nunaanni Pinerluttunik Isumaginnittoqarfimmi isumannaallisaanermut pisortaq Thomas Fredhøj oqarpoq. Kalaallit Danmarkimi parnaarussivimmiittut amerlasuut sivisuumik Danmarkimiissimagamik Kalaallit Nunaanni qanigisaminnut attaveqarunnaarsimasut parnaarussaaqqasulluunniit qanigisaat Nuup avataani ungasissumi najugaqartut Thomas Fredhøjip ilanngullugu oqaatigaa. Nuummi Ilulissani Qaqortumilu mittarfinnik sanaartornissamut suliariumannittussarsiuussineq kisimi kinguartinneqanngilaq. Mittarfinnulli pingasunut pilersaarutinik piviusunngortitseqataasinnaasunik avataaniit aningaasaliisussarsiorneq juunimi aallartilluarsimanissaanik naatsorsuutigineqaraluartoq aamma unitsikkallarneqarpoq. Kalaallit Airportsip siulersuisuini siulittaasoq Johannes E. Holm Hansen KNR-imut oqarpoq. Suut aningaasaliiffigineqassanersut erseqqinngitsillugu taarsigassarsiniarneq isumassaqarpallaanngilaq, siulittaasoq oqarpoq. Nuummi mittarfiup 2200 meterisut takitiginani 1100 meteriunissaanik Partii Naleqqap misissueqqissaartitsiniarnera pissutigalugu Kalaallit Airportsip aningaasaliisussarsiornissaq kinguartikkallartariaqalerpaa. Kujataani savaatillit savanut nerukkaatissanik fiskemæliliorfimmik kommunip Namminersorlutillu Oqartussat suleqatigiiffigisaanik pilersitsisinnaaneq savaatillit peqatigiiffiata ujartugaa kommunimit Naalakkersuisumillu ilassilluarneqarpoq. Aalisakkat soorlu ima ittut fiskemæliarineqarsimasut savaatillit ukiumut tonserpassuit nunatsinnut eqqussuutariaqartarpaat. Fiskemæliliorfeqalerneratigut tamanna pinngitsoorneqarsinnaavoq. Ilumoorpoq taanna suleqatigiiffigisariaqarparput, oqaloqatigiissigisariaqarparput aqquttassinga tungaanut ingerlanissami. Taanna piviusunngortinnissaanut tamatta suleqataanissarput aamma pisissaaffitta iluani immaqaluunniit periarfissaqartitaasa iluani. Fiskemæliliorfimmik Kujataani Kommunip Namminersorlutillu Oqartussat ikioqatigiillutik pilersitsisinnaanerat savaatillit tallimanngormat ataatsimeersuarmata eqqartugaanut ilaavoq. Isumassarsiaq aamma Naalakkersuisumi ilassilluarneqarpoq. Uanga isumaqarpunga isumassarsiatsialaasoq, isumaqarpunga periarfissanik ujartuisariaqartugut, taakkua qanoq pilersinneqarnissaat, piviusunngortinneqarnissaat pillugu oqaloqatigiissutigisariaqarigut, soqutigisorujussuugatsigu tamatta suliffissanik ataavartumik pilersitsinissaq. Tassalumi savaatilik Otto Nielsen aamma savaatillit peqatigiissut suleqatigiissummi siulittaasoq nerukkaatissaassutissarneq pillugu ima Qanoruumut ippassaq oqarpoq. Fiskemælinik 300 tonsip tungaanut atuisinnaagaluarluta nunatsinni pissaqannginnatta taava allatut ajornartimeqarpoq sinngorlugit pissarsiarisariaqartarparput. Fiskemeliliorfimmik pilersitsisoqassagaluarpat qanoq akeqarnissaa pilersaarutillu sukumiinerusut suli erseqqinngillat. Iluaqutissartaqassagaluartorli borgmesteri isumaqarpoq. Suliffissanik pilersitsivigisassaammat nuna nammineq pilersortoq aammalu uumasuuteqarnerup iluani nammineq pilersortoq pisissaammat. Taamaammat pikkorissaanerit immaqa assigiinngitsutigut kommunimi oqaloqataanissaq periarfissatut ammaffigivarput. Fiskemeliliorfimmik tunisassiorfeqalernissap piviusunngortinneqarnissaa borgmesterip qularinngilaa. Piviusorsiortut isigivara aamma piviusorsiorpoq. Taamaammat apeqqutaaginnarpoq pilersinneqarnissaa. Tassa naalakkersuisoqarfiit suleqatigiinnissarput aamma neriuutigivara. Thailandimi nukappiaqqat arsaattartut 12 sungiusaasortillu ullut aqqanilissaannik suli uani Qaarusummiipput. Siallerujussuarneratami kingunerisaanik Qaarusuup ilua qarsutsineqarfiummat anillassinnaanngikkallarput. Qaarusuulli imaarneqarnerata kingorna qarsutsineq annikillimmat ullumi anillaanneqarsinnaanissaat ilimanarsinnaasoq tusagassiuutit arlallit allaasseraat. Nukappiaqqat sapaatip akunnerata naanerani siallerujussuarnissaa immaqalu tamatuma kingorna qarsutsineqarnerunissaa sioqqullugu annaanniarneqarput. Anillaanneqarnissaat sapaatip akunneri arlallit qaangiuppata aatsaat pisinnaasoq siusinnerusukkut ilimagineqaraluarpoq. Maannali siallerujussuarnissaa tassa sioqqunniarneqarpoq. Arfeq una nunatsinni assilisaasorikkukku taava kukkuvutit. Arfermi una nunarsuatta illuani New Zealandimi ippassaq alutorsaatigineqarpoq. Illoqarfiit pingaarnersaata Wellingtonip avataani arfermik ukiuni arfineq-pingasuni takusimanngillat. Umiarsualivimmullu qanillattornerani tupinnanngitsumik alutorsaatigineqarluarpoq. Nunatta annersaani aasaq manna seqinnerpiaranilu kiappianngitsoq malugisimassajunnarsivarsi. Tamannalu nassuiaatissaqarpoq atagulu silarput sooq taama aasarpalaanngitsiginersoq paasinialaariartigu. This is a weather forecast for selected cities in Greenland for today, July 5th. Raatiukkut tuluttut silassamik atuagasoqaleraangat aasap takkunnera amerlasuut paasisarpaat. Nunattali annerpaartaani maannamut silamik ilimasaarutit seqinnissangatitsivallaaratik sialussaqarnerupput. Ila ukioq manna silarput issik, nilleq malunnarpoq. Seqinnilaarluni siallilinngikkuni assut issinaaqaaq kiisa taamaasivoq malugerpiarnagulu. Palinngitsoorpugut, palileraluarama kujataaniikkama palernerat nunguppoq. Nuup qiianaqaaq. Aasaq mannalumi nillernerujussua silaannaap nillertup qalasersuaq avannarlermiit kujammut ingerlanerani nunatsinnut aqqusaartarneranik tamanna peqquteqarpoq. Taamaakkallarassallunilu. Hele bevægelsesmønstret i, at Silaannaap ingerlaartarnera piffissami matumani allanngorinngilaq. Taamaammat silaannaq nillertoq Kalaallit Nunaannut ingerlaarpoq. Aamma Kalaallit Nunaanni Misissueqqissaartarfimmi Asiami ukioq manna nillernerunera takussutissaqartippaat. Tassami februari aamma pisarnermit nillernerusimavoq qaammatillu kingulliit aamma qiiakulaarfiunerullutik. Og det kan vi se i vores data. Altså, vi har Nalunaarsuinitsinni tamanna takusinnaavarput. Tassami maaji juunilu assut nillerput. Ukioq mannami graderpaalunnik nillernerusoq nalunaarsukkatta takutippaat. Nuuk today, cloudy with a little rain, maximum day Taamatuttaaq sinerissap annersaa putsikulavoq. Immammi silaannarmiit kissarnerunera peqqutaalluni putsilianeruvoq silaannarmillu nillasutsitsinerulluni. Tamannali ilaasa iluariinnarallarpaat. Usorinngilakka Danmarkimi taama kiassiortigisoq. Overgangerluni aamma sila issitsillugu nuannarisaqaaq. Imaattoq naammaginiartigu. Uu, silami naalagaanngilagut. Silarsuaq kisimi naalagaagut. Ja. Silassiortup oqarneratut sila aasarpalaarpallaanngikkallassaaq, silassamillu ilimasaarut aqagumoortoq sumiiffinni arlalinni aasarpalaarpallaanngitsoq tikeriartigu. Qaanaamit Upernavik tikillugu nuianerussaaq piffissallu ilaani nittaatanngikkuni masannartuliorlunilu siallilertarsinnaasalluni. Issiganilu kianngikkuni sisamat tungaanut kiassangatinneqarpoq. Qeqertarsuarmiit Nuuk tikillugu seqinnalertarsinnaassaaq sumiiffiit ilaanni nuissertanngikkuni putsertarsinnaasalluni marluk arfineq-pingasullu akornanni kiassaaq. Paamiuni Kujataanilu nuianerussaaq ullulli ingerlanerani seqinnalertarsinnaasalluni. Sisamat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tasiilami seqinnalertarsinnaassaaq aammali putsertarsinnaasalluni. Pingasut arfineq-pingasullu akornanni kiassaaq. Kiisalu Illoqqortoormiini nuianerussaaq siallertassallunilu. Marluk tallimallu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tamakkuupput ullumi sisamanngornermi Qanoruumi saqqummiussinnaasagut, aqagu tutsiuteqqissaagut, unnussiorluarisi.